Pamiarsa, Siwalatri nénten wantah dresta sané kamargiang nyabran warsa olih umaté. Siwalatri patut kasmertinin pinaka galah anggén mulat sarira. Siwalatri inggih punika wenginé Siwa antuk ngantenin malih tur ngamargiang rasa éling kramané. Anutin filsafat Hindu Bali, Siwa kanirgamayang Roh Buana Agung, raris Sang Atma pinaka Buana Alit, kruna Siwa kadulurin antuk suaran Sa, raris Jiwa antuk suaran Ja. Anutin tradisi aksara Bali, wénten aksara Sa miwah Ja, makakalih suaran inucap kasemertiang pinaka Atma Semesta Siwa sané dados dasar tur tetujon. Mawit saking irika, embas kruna saja sané madué suksman antuk ngrereh Siwa ring angga sarira i manusa nuju kapatutan. Punika mawinan Siwaratri maunteng nénten nglebur dosa, nanging Siwaratri ngulengang indik rasa éling miwah rasa mulat sarira i manusa. Kalau menyikapi Siwaratri itu karya Mpu Tan Akung, yaitu di sini ada suatu, apa, alur cerita yang menggunakan fabel, yaitu binatang sebagai idiom dari atau tokoh-tokoh dari penggerak cerita itu. Nah, sering kita berbicara dengan senior titiang, Pak Ida Bagus Sagastia. Nah, beliau sering menyebutkan semua bentuk-bentuk cerita yang ada tokoh-tokoh binatang itu adalah ajaran tantra. Ya, kita akan berbicara tantra ya Siwa. Ya, tantra berarti binatang itu adalah simbol kebodohan. Makanya Lubdaka bisa memburu atau membunuh dan minimal dia menangkap kebodohan-kebodohan yang ada dalam dirinya, apalagi bisa menghapuskan kebodohan-kebodohan itu. Inilah orang yang sadar akan diri. Artinya kebodohan itu menurun dan ketajaman pikiran itu akan naik. Nah, ini kalau kita berbicara tentang itu, makanya Siwaratri itu lebih kita sikapi dengan adalah inisiasi jiwa atau mengenali sang jiwa itu sendiri. Makanya kalau bahasa lumrahnya mungkin introspeksi diri gitu ya. Makanya lebih tepat kalau Siwaratri itu kita sebutkan dengan istilah malam renungan suci. Guru Anem ngawewehin, yoga ritatkala Siwaratri patut kauningin napi sujatinnyané suksman kawéntenan sang umat nglintangin kauripan, taler indik napi tetujonnyané. Semertin inucap anut adung sareng cerita Lubdaka ring Kidung Lubdaka, tokoh Lubdaka ketah nakenang indik ajahan himsa karma, nanging ring cerita inucap molihang pamargi antuk kasuargan. Selain saking ajahan tantra, indiké inucap mawinan Lubdaka sida ngawonang pikayunan sané kapetengan ring angga sarira. Menék ka Tarubila antuk ring bentennyané wénten telaga suci genah payogan Siwa. Ring don inucap, kasuksmaning pinaka pamargin ring sajeroning milah sané patut tur iwang, cutetnyané, mulat sarira, rasa éling ring raga, madasar panguruhan dados cihna pikiling rahina suci puniki. Siwaratri, anggén galah mulat sarira, ngentenin kawéntenan pantaraning Buana Agung Buana Alit, Siwa miwah Jiwa, antuk manggih kasujatian. Hendra, Bali TV.